Azul. Azul, azul, aql-aɣ d taggara n wass dakini, di temdint n Tizi Uzzu, aql-aɣ sennig la Nouvelle Ville. Nniɣ-as ad awen-id-awiɣ kra n ttṣawer akkini i d-tettwalim akka dakini. Sennig temdint tajdiṭ, la Nouvelle Ville, akka d-tettwalim. Sya ma ad mesḥeɣ lemri-inna. Voilà. Akka tettwalim, d lɛali yiwen ad iḥewwes akka tameddit. Neɣ ad nexdem tirza ɣer temdint tajdiṭ. Syenna, aql-aɣ nruḥ-d. Yella kra ubeḥri, ha? Abba, abba, abba. Attan la tour. D tin mi qqaren la tour. La tour, yella un courant d'air dagi, ha? Ba, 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 ba. Là, vraiment, yettxemmim. Ugadeɣ. Biomédical, tettwalim ar dafsar akkenni. Une partie n biomédical. Dagi i d-tteffɣen yimjayen akked les pharmaciens. Voilà. Ya Rebbi, fell-ak i nettkel. La ḥawla wala quwwata illa billah. La Nouvelle Ville. Dima nettali akkagi tura. Qrib ad naweḍ ɣer wennar umenzu n novembre. Ad nelḥu akkagi arma d annar umenzu n novembre. Melmi wwḍeɣ ɣer dinna, bien sûr, ad d-uɣaleɣ. Ass-agi wwiɣ-awen-id kan l'axe-agi-nni. La prochaine fois, ad d-nuɣal l'axe nniḍen. L'axe tuɣalin. Voilà. Aql-aɣ nuɣal-d wennar umenzu n novembre, akka d-tettwalim, d arrac imecṭaḥ yetturaren. Iḍelli i texṣer dakini terbaɛt la JSK 3 yiswiyen ɣer 2 zdat terbaɛt n Sṭif, malheureusement. Une défaite tarẓagant, tarẓagant mliḥ. Voilà. Voilà. Iḍelli yeččur wennar, malheureusement, la JSK ur tufi ara iman-is. Voilà, netteddu tura ar Medduḥa. Deg yiḍ akini ad nseyyi ad d-nawi yiwen srid, anda kul yiwen ad d-yawi ṛṛay-is, acuɣef i texṣer la JSK iḍelli 3 yiswiyen ɣer 2, d acu d ssebba, ma d imyuraren, neɣ la tactique, neɣ la technique, neɣ ur ẓriɣ ara, neɣ ddeɛwessu, neɣ a Rebbi semmeḥ fell-i. Ur neẓri ara d acu i yessawḍen la JSK ami texṣer iḍelli 3 yiswiyen ɣer 2, lweqt ideg niqal terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, umbeɛd 2 yiswiyen ɣer 1, taggara tigalizi-d Sṭif, u terbeḥ-aɣ-id dqayeq tineggura. Yeɛǧeb-a amek i d-yeḍra wayakini. Donc, iliwet-d yid-neɣ, ad d-nawi akk tafayakini deg yiḍ akini, ma tebɣam. Tanemmirt-nwen, ar tufat. D tamedduḥa i d-yettbinen akka akini. La station Medduḥa.